Trend Alert ku Tessa Peters. Come fresco sin importa unda bo ta. Esey ta posibel cu un Subway totalmente nobo y totalmente accesibel. Trend Alert Bonus Tip. Typhoon, bo sa, hopi bia di bira asina dificil pa bo por come algo cu ta gezond y ora bo ta on the run. Awor aki cu e di shete Subway, su mas nomber pa nos isla, situa net dilanti Flora, bo ta cambia precies con hende ta come. Con e resultado di cu e reaccion ta te con? Hopi bon, hopi positivo riba social media, personalmente ora hende ta topa mi tambe. E ta un concepto nobo, manera bo por wak e tienda su design yama Metro. Anto esei eigenlijk a cambia den diferente faceta y diferente modelo. E art decor ta nobo, bo ta haya tile work, e coloring ta diferente. Pa un cliente cu ta acostumbra di come sopa y cu sa, bo sa kico ta topa den e tienda, bo ta yega y bo ta prepara di biaha cu tin un cambio. E ta un sopa mas chic. E ta un sopa mas chic. Mi ta kere cu e idea ta cu bo ta bay towards a restaurant experience. Por ta e ora bo ta dine un tiki mas largo ki den ku bo famia. I esei a komprobá tambe ku hende ta hasiendo esei, ta? Full, manera ku bo wak awe mainta mes tin famianan ta bin, nan ta keda un rato mas largo ku normal. Sí. E gezelligheid sigur tambe ta den e mesa aki. Pakiko e mesa aki ta asina importante? Den e Metro Design e idea ta ku bo ta komuniká ku hende mas. Anto na Europa i na Merka bo ta wak esaki hopi. This is a commune table. As you know, ma echt stress ku mi kier revista ku korant. E nan por sinta lesa y e idea ta cu ami cu bo por have a meeting anto tin otro hende ta bin sinta banda di nos cu ta totally someone we don't know pero cu ta sinta have a breakfast of un lunch of dinner tambe anto bo ta share e experience. Y kinan ta caminda cu e wifi tambe ta hunga un rol grandi. Exactamente. Eigenlijk nos a cuminsa algun tempo caba implementa esey den tiendanan pero kidanan bo ta haye den full e store without restriction bo por plug bo celular, bo telefon, charge tur cos. Eigenlijk ultimamente mi ta incorporando mas den e campañanan flatbreads. Hende ta bisa mi cu ta un hopi bon producto. Y Subway eigenlijk ta conoci manera pa su pan. Hende ta papia di pan, pero nos tin salada, nos tin flatbreads, nos tin wrap. Dus e productonan ta hopi varia, hopi surtido y tin algo semper pa tur hende. Ke men. Tin sopi, tin chips, tin cookie, of course esei ta parti di indulge kinan. Sí. Ke men, Ku tambe pero. mester por tin ruimte p'e, no? Sigur. I kinan bo ta super aksesibel i echo ku bo ta abri fo'i shetro i mei te meinta te ku diesunor di anochi ta kimen ku hende riba por kome algu dushi na Subway. Trend Alert ku Tessa Peters.